tara ekkene amar tara BJP sarine, BJP CPM party sarine amar Tripura Mothot jogdan dedon, amar Tripura Mothot ei sobo tarare ekkene morom gurinei jalloi. BJP. Mide dibar, judi mide dibar onge oi, tahole to CPM-ottun elo, ecche de. CPM-ottun ecche de. Hoi poribar tumi? Ami? He? Ser poribar. Ser poribar. Vote hoibe attobo. Oh, ser poribaror attobo voter. Mane CPM-ottun, CPM sare tara jogdan gorlak. Ecchettun dhuri Tripura Mothot jogdan guri lakke ede. Amra Sandeep Chakma. Mui olode Bijoypara bajinda mui. Te mor olode mui sanne edok party, CPM-or party guri elung. BJP guri silung, hono hissu mor no olo phol. Sobai, hintu January agong, sanne bade agong mui. Ejo phol no pang. Ikko degongotte je mor dibo sokku mor jen degar. Amare je porot degebo, se porot hoda senot je mui se alubot jeinei mui alu pang para gurinei, mui se hoda pangotte ai. Jemon amare por guri di pare para gurinei. Pach poribaror ruppo voter ami. Ruppo voter ami agi, sigunore jemon dole gurinei, jemon ami dole suli pare para gurinei ai. Sen. Current. Ei je current-o somossa do onek hissu age, paniyo age, sen do age, ikkunu current-o amar onek somossa age, ikko demand obo. Jene judi sele mane dol obo, aro paniyo jene iye gocchon sene dol obo. Mui senotte ikkunu, bekkuno sidu ikkunu jen age, mui senotte pattor tur bekkuno sidu mui aje bajar ne mo hoda age tumi. Prothome mui pattor turu janang, ei media, social media-t. To ecche ei Narikel Kunjo ADC village-ot Bijoypara ami Tipra Motha Roissabari Sector Committee-r uddogi ma toppettun je ecche idu ekkan joining program gocchegi. Sei joining program-anot CPM ebong BJP dol sari dinedi, sei CPM BJP dollore ekkore atto bolidan dinedi ecche Rajabo loge ebong Tipra Mothabo loge tara somporko dibatte iyot ecche tara join gocchonni ebong tarattun tara hoda olode hi, tara sidu current-o somossa age, panir somossa age, to pani.